Hari ini, mari kita berkongsi firman Tuhan dengan khotbah yang bertajuk Kebenaran yang membebaskan kita daripada dosa. Marilah melihat buku Roma, bab 8 ayat 1. Dengan demikian, sekarang tidak ada hukuman bagi orang yang ada dalam Kristus Yesus. Kerana melalui Kristus Yesus, hukum roh kehidupan telah membebaskanku daripada hukum dosa dan kematian. Apabila seseorang dibebaskan daripada dosa dan kematian, betapa gembiranya saat itu. 15 hari bulan Ogos merupakan sambutan hari pembebasan kebangsaan Korea. Detik-detik pembebasan telah direkam oleh banyak filem dokumentari dan sering disiarkan. Pada hari itu, setiap orang mengangkat kedua tangan ke atas dan menjerit, "Hore untuk pembebasan Korea." Semua orang tua, kanak-kanak, pelajar, dewasa, dan belia dipenuhi dengan kegembiraan. Buku Roma bab 8 berkata bahwa Tuhan membebaskan kita daripada kekuasaan dosa dan kematian. Ini bukan proses yang mudah. Sebagaimana pembebasan Korea, pada 15 hari bulan Ogos bukan proses yang mudah dengan cara apapun. Adakah Anda berfikir bahwa proses pembebasan rohani kita lebih mudah? Proses ini mengandungi pengorbanan Bapa Syurgawi kita di atas salib. Di Getsemani, semasa berdoa dalam kesedihan, peluhnya seperti titisan darah. Dia diejek dan disebat oleh ciptaannya sendiri. Dia menahan kesakitan dan penghinaan. Bapa dan Ibu Syurgawi kita telah mengalami semua ini, menunggu sehingga waktu semua anak mereka akan dibebaskan daripada dosa. Hari ini, melalui tajuk kebenaran yang membebaskan kita daripada dosa, kita tidak boleh menganggap kata-kata, "Aku membebaskan kamu daripada hukum dosa dan kematian," secara sederhana tanpa sebarang perasaan. Sehingga orang Korea mendapat kemerdekaan, berapakah patriot Korea telah menyerahkan nyawa untuk tanah air mereka? Apabila kita berfikir tentang pengorbanan, usaha, dan peluh orang yang tidak terhitung demi dibebaskan secara fizikal, berapa banyak lagi usaha diperlukan untuk pembebasan rohani kita? Bukankah cerita yang lebih hebat dan menakjubkan tentang mereka akan dituliskan? Sebilangan ahli di Sion berkata, sekiranya lebih banyak perkara tentang cerita-cerita ini ditulis di dalam Alkitab, kita akan dapat memahami kasih Bapa dan Ibu dengan lebih baik. Apabila kita memahami bumi ini sebagai bayangan, kita dapat membayangkan betapa besar kesakitan dan penderitaan yang telah dialami oleh Bapa dan Ibu kita secara berterusan dalam dunia rohani, walaupun kita tidak dapat melihatnya. Apabila Tuhan membebaskan kita daripada hukum dosa dan kematian, ia tidak mungkin dapat dicapai tanpa pengorbanan besar, kesengsaraan, penderitaan, dan kesedihannya. Sekali lagi, mari kita merenungkan apa yang telah Tuhan lakukan untuk kita. Kita mesti memegang kebenaran itu, dan melaluinya Bapa dan Ibu telah membebaskan kita daripada dosa, serta berlari ke arah kerajaan surga yang abadi hingga ke akhir. Kalau begitu, apakah maksud itu di dalam buku Roma bab 8? Apakah itu hukum roh kehidupan? Dan kata-kata, membebaskanku daripada hukum dosa dan kematian, bermaksud apa? Untuk mengetahui maksudnya, marilah melihat Yohanes bab 6. Buku Yohanes bab 6, ayat 53. Maka kata Yesus kepada mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup di dalam dirimu. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Sebab dagingku adalah benar-benar makanan, dan darahku adalah benar-benar minuman.
Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia tinggal di dalam aku, dan aku di dalam dia. Sama seperti Bapa yang hidup mengutus aku, dan aku hidup oleh Bapa. Demikian juga barang siapa yang memakan aku, akan hidup oleh aku. Tuhan berkata, aku membebaskan kamu daripada hukum dosa dan kematian. Untuk membebaskan kita daripada hukum dosa dan kematian, Tuhan memberi kita daging dan darahnya. Hanya orang yang makan daging Yesus dan minum darahnya boleh dibebaskan daripada hukum dosa dan kematian. Inilah perjanjian Tuhan. Ada yang mungkin berfikir bahwa mereka akan dibebaskan daripada dosa hanya dengan pergi ke gereja dan berdoa tanpa sebarang pengorbanan. Ada juga yang mungkin berfikir bahwa segala sesuatu dilakukan dengan begitu mudah tanpa sebarang pengorbanan. Bukankah orang Korea bertahan lama di bawah pemerintahan kolonial Jepun serta dijara, ditindas, dan hidup dalam penyiksaan? Walaupun hidup dalam negara sendiri, mereka tidak mempunyai kedaulatan ke atasnya. Sebaliknya, mereka ditindas oleh Empire Jepun dengan tidak adil. Saya percaya bahwa Anda mungkin pernah mendengar cerita-cerita orang Korea yang telah mengalami peristiwa yang begitu menyenyat hati melalui berbagai dokumentari, buku, dan rancangan TV yang berkaitan tentang masa itu. Selepas menahan penderitaan sebegitu, betapa gembiranya mereka ketika mendengar kata-kata bahwa mereka telah dibebaskan. Orang yang puas hati dan hidup dengan selesa di bawah pemerintahan kolonial Jepun tidak suka akan pembebasan kebangsaan. Mereka cuma berfikir, oh, kita dibebaskan sekarang. Kedaulatan kita yang hilang telah dipulihkan sekarang. Tetapi orang yang telah menahan peristiwa yang menyenyat hati dan mengalami penderitaan besar, sangat terharu dengan perkataan pembebasan. Begitu juga di dalam buku Yohanes bab 6, untuk membebaskan kita daripada hukum dosa dan kematian, Tuhan tidak teragak-agak untuk memberikan tubuh kudusnya dan menumpahkan darahnya yang berharga untuk anak-anaknya. Anda dan saya dapat dibebaskan dan rantai syaitan dipatahkan hanya melalui rahmat yang tidak terbatas daripada Bapa dan Ibu. Sebelum ini, kerajaan syurga bukan sebahagian daripada kehidupan kita. Sebelum kita mengetahui kebenaran, kita percaya bahwa kehidupan kita di bumi cuma akan lenyap sedikit demi sedikit ketika kita semakin tua. Namun, kita bukan hanya lenyap, tetapi kehidupan kita mungkin diteruskan di neraka yang kekal. Sekarang kita telah datang kepada Tuhan. Pintu gerbang syurga sudah dibuka untuk kita. Seperti yang Anda lihat dalam ayat sebelumnya, dia berkata, makanlah daging anak manusia dan minum darahnya, kamu akan mempunyai kehidupan kekal dalam dirimu. Jika kamu tidak makan dagingnya dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai kehidupan dalam dirimu. Kamu tidak akan dapat dibebaskan daripada rantai kematian. Antara 66 buah buku Alkitab, perjanjian yang paling indah dan diberkati, diberikan di dalam buku Yohanes bab 6. Di dalam buku Injil Lukas, Yesus mendirikan perjanjian dengan umatnya, memanggilnya perjanjian baru. Marilah melihat buku Lukas bab 22, ayat 7. Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita supaya kita makan. Kata mereka kepadanya, di manakah engkau kehendaki kami mempersiapkannya? Jawabnya, apabila kamu masuk ke dalam kota, kamu akan bertemu dengan seorang yang membawa kendi berisi air. Ikutilah dia ke dalam rumah yang dimasukinya, dan katakanlah kepada tuan rumah itu, Guru bertanya kepadamu, di manakah ruangan tempat aku bersama-sama dengan murid-muridku akan makan Paskah? Lalu orang itu akan menunjukkan kepadamu sebuah ruangan atas yang besar, yang sudah lengkap. Disitulah kamu harus mempersiapkannya. Maka berangkatlah mereka. Dan mereka mendapati semua seperti yang dikatakan Yesus kepada mereka. Lalu mereka mempersiapkan Paskah. Marilah melihat ayat 19. Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya, dan memberikannya kepada mereka. Katanya, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku.
Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu. Untuk anak-anaknya dibebaskan daripada semua rantai dosa dan kematian. Tuhan memberikan daging dan darahnya yang berharga melalui Paskah perjanjian baru untuk membuka jalan yang mulia ke surga. Banyak orang berfikir dengan mudah, selagi kita percaya bahwa Yesus menumpahkan darahnya yang berharga di atas salib, kita akan diampunkan dan diselamatkan. Namun, bukankah Kristus perlu menahan penderitaan sebegitu di Getsemani untuk membuka jalan yang menuju kepada kehidupan kekal bagi kita? Dia berkata, Bapa, jika berkenan kepadamu, jauhkanlah kiranya cawan penderitaan ini daripadaku, tetapi bukannya kehendakku, melainkan kehendakmu yang dilaksanakan. Melalui doa pendeknya, kita dapat menggambarkan bagaimana Bapa bergelut dengan kesakitan dan kesengsaraan ketika Dia datang ke bumi dalam badan. Semua masa penderitaan rohani Tuhan diringkaskan dalam salib. Perkara bumi adalah salinan dan bayangan perkara yang di syurga. Dengan mengalami kesakitan yang begitu besar di dunia rohani, Dia membebaskan anak-anaknya. Kulit lututnya telah keras dan menebal, disebabkan ribuan hingga puluhan ribuan doa bagi pihak kita. Dia perlu memikul salib yang begitu berat pada bahunya di atas bukit Golgota, menumpahkan darahnya, dan akhirnya mengorbankan dirinya di atas salib. Janganlah kita anak-anak Sion lupa bahwa Tuhan menanggung masa penderitaan sebegitu demi kita. Inilah yang menjadikan Paskah perjanjian baru begitu berharga kepada kita. Dan bukankah ini sebabnya Bapa dan Ibu kita yang merupakan realiti Paskah perjanjian baru adalah begitu berharga kepada kita juga, sehingga Republik Korea dibebaskan daripada imperialisme Jepun. Terdapat banyak aktivis yang memperjuangkan kemerdekaan. Walaupun mereka ditindas dan diliputi kesedihan, namun ada beberapa yang berusaha secara rahsia untuk mengumpul dana demi gerakan pembebasan. Ada juga orang yang menyara keluarga aktivis secara rahsia. Di bidang akademik, ada beberapa yang menyediakan minda orang melalui pendidikan. Bukannya menembak atau menjatuhkan bom. Bukankah semua keinginan mereka untuk kemerdekaan dan pembebasan membolehkan mereka menghasilkan buah usaha mereka serta menubuhkan Hari Pembebasan Kebangsaan Korea pada 15 hari bulan Ogos? Hari Pembebasan Kebangsaan mengandungi usaha, sedihan, dan kesakitan yang tidak kelihatan daripada ramai orang. Oleh sebab gerakan kemerdekaan, keluarga dipisahkan. Para bapa pergi ke Manchuria untuk mengambil bahagian dalam gerakan kemerdekaan. Manakala para ibu membesarkan anak-anak mereka melakukan kerja-kerja menjahit di rumah. Seperti yang Anda boleh lihat, semua perjuangan mereka yang menyakitkan menghasilkan keputusan pembebasan yang hebat. Namun, pembebasan kita daripada rantai dosa dan kematian tidak dapat dijelaskan dengan mudah. Merenungkan perkara-perkara ini sekali lagi, mari kita berpegang teguh pada rahmat pengampunan dosa, sehingga kita memasuki kerajaan syurga. Dengan berbuat demikian, kita harus memenuhi kehendak kudus Tuhan. Peganglah apa yang ada padamu, supaya tidak seorang pun mengambil mahkotamu. Yesus berkata di dalam buku Lukas bab 22, cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku, yang ditumpahkan bagi kamu. Apa yang Dia benar-benar maksudkan adalah, supaya kamu berjalan di jalan yang mudah ini, aku perlu mendahuluimu dan meratakan jalan itu, walaupun itu bukan tugas yang mudah bagiku. Dia juga bermaksud, aku telah mempersiapkan dan meratakan semua jalan untukmu. Jalan yang diberikan kepada kita oleh Tuhan, ialah takdir kita. Ini jalan yang Bapa dan Ibu jalani. Bukankah ini pun harus menjadi jalan yang kita jalani sekarang?
Marilah melihat buku Yeremia, bab 31 ayat 31. Sesungguhnya akan datang waktunya, aku akan mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Bukan seperti perjanjian yang telah kuadakan dengan nenek moyang mereka, pada waktu aku memegang tangan mereka untuk membawa mereka keluar dari tanah Mesir. Perjanjianku itu telah mereka ingkari, meskipun aku menjadi Tuhan yang berkuasa atas mereka. Tetapi beginilah perjanjian yang kuadakan dengan kaum Israel sesudah waktu itu. Aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi Tuhan mereka dan mereka akan menjadi umatku. Dan tidak usah lagi orang mengajar sesamanya atau mengajar saudaranya dengan mengatakan, "Kenallah Tuhan," sebab mereka semua, besar kecil, akan mengenal aku. Sebab aku akan mengampuni kesalahan mereka. Aku akan mengampuni kesalahan mereka. Bermaksud, aku akan membebaskan mereka daripada dosa. Dia yang membebaskan kita daripada dosa ialah Tuhan, yang berkata aku di sini. Sebab aku akan mengampuni kesalahan mereka, dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Sebagai orang yang telah melakukan dosa yang berat di syurga, kita telah diusir ke bumi ini. Betapa besarnya usaha yang dibuat oleh Bapa seorang diri, hanya untuk meratakan jalan menuju syurga, agar kita pendosa dapat diselamatkan. Janganlah kita lupa bahwa jalan yang kita jalani sekarang dijadikan oleh pengorbanan Bapa dan usaha Ibu. Hanya kerana mereka ialah Tuhan dan berkata, "Terimalah pengampunan dosa." Adakah Anda berfikir bahwa kata-kata ini boleh dipenuhi dengan mudah? Peranan tebusan dimainkan oleh orang yang berkata, "Aku akan menanggung dosa," sebagai ganti orang yang berdosa. Pada zaman Perjanjian Lama, domba, kambing, dan lembu yang tidak terhitung telah dikorbankan sebagai korban penghapus dosa. Apabila ternakan itu diheret ke rumah penyembelihan, ternakan itu dapat rasa bahwa kematian mendekati. Ternakan itu dapat mengenali bau kematian. Pernahkah Anda melihat lembu menitiskan air mata dari dua mata besarnya? Domba dan kambing pun sama. Berjuang untuk kehidupan sendiri, ternakan enggan berganjak. Tidak kira betapa ternakan itu berjuang untuk hidup, pada akhirnya, domba atau kambing akan dikorbankan sebagai ganti pendosa. Jika kita lihat pada kesakitan besar yang diperlukan untuk membuka jalan perjanjian baru, kita tidak harus meremehkan kata-kata, "Tuhan membebaskan kita daripada hukum dosa dan kematian." Kita harus sentiasa ingat bahwa kita dibebaskan oleh rahmat dan kasih Tuhan yang berlimpah-limpah ini. Juga, janganlah kita lupa bahwa Tuhan mendirikan kebenaran perjanjian baru melalui kasih dan pengorbanannya. Jadi buku Yeremia bab 31, ayat 34 berkata, "Sebab aku akan mengampuni kesalahan mereka dan tidak lagi mengingat dosa mereka." Dia yang mengampuni kesalahan kita, dan Dia yang berkata, "Aku tidak lagi mengingat dosa mereka," ialah Tuhan yang sama, bukan? Hanya Tuhan berkuasa untuk membebaskan kita daripada hukum dosa dan kematian. Marilah melihat buku Ibrani, bab 9 ayat 11. Tetapi Kristus telah datang sebagai imam besar untuk hal-hal yang baik yang akan datang. Ia telah melintasi kemah yang lebih besar dan yang lebih sempurna, yang bukan dibuat oleh tangan manusia, artinya yang tidak termasuk ciptaan ini. Dan ia telah masuk satu kali untuk selama-lamanya ke dalam tempat yang kudus bukan dengan membawa darah domba jantan dan darah anak lembu, tetapi dengan membawa darahnya sendiri, dan dengan itu telah mendapat kelepasan yang kekal. Ayat 13, sebab jika darah domba jantan dan darah lembu jantan dan percikan abu lembu muda menguruskan mereka yang najis sehingga mereka disucikan secara lahiriah, betapa lebihnya darah Kristus yang oleh roh yang kekal telah mempersembahkan dirinya sendiri kepada Tuhan sebagai persembahan yang tidak bercacat, akan menyucikan hati nurani kita dari perbuatan-perbuatan yang sia-sia, supaya kita dapat beribadah kepada Tuhan yang hidup. Karena itu ia adalah pengantara dari suatu perjanjian yang baru,
supaya mereka yang telah terpanggil dapat menerima bagian kekal yang dijanjikan. Sebab ia telah mati untuk menebus pelanggaran-pelanggaran yang telah dilakukan selama perjanjian yang pertama. Tuhan membuka jalan di padang gurun yang gersang dan sunyi, meninggalkan banyak perkara baik untuk anak-anaknya, agar mereka dapat menjalani jalan itu dengan mudah dan selamat. Andaikan seseorang berjalan di laluan dalam hutan tebal, orang yang menggunakan jalan itu tidak akan menyadari bahwa ada seorang yang bekerja tanpa henti, menebang pokok siang dan malam untuk membuat jalan itu. Mereka menggunakan jalan itu dengan mudah, mengatakan, "Oh nasib baik, ada jalan yang baik di sini." Kita tidak harus lupa bahwa jalan dalam hutan tebal dibuat oleh seseorang, walaupun mereka bahkan tidak mempunyai alat yang sesuai untuk melakukannya. Kita jarang memberikan banyak pertimbangan kepada perkara-perkara rohani. Ini adalah kerana jalan yang kita jalani adalah selesa dan tidak mempunyai kesusahan. Jika kita sentiasa mengingati orang yang berusaha untuk membebaskan kita daripada hukum dosa dan kematian, kita boleh benar-benar memahami mengapa kita harus bersukacitalah sentiasa dan bersyukur dalam segala keadaan. Dengan memiliki kesedaran ini, kita tidak akan bersungut, bertengkar, atau berdebat tentang apa-apa. Jika Tuhan tidak membuka jalan itu untuk kita tidak akan mengetahui kebenaran perjanjian baru, Paskah, dan mengapa kita harus merayakan hari Sabat pada hari Sabtu, atau bahkan mengapa kita tidak harus menyembah salib. Walaupun adalah pengorbanan besar untuk Bapa datang, Dia datang ke bumi ini sekali lagi untuk membuka dan meratakan jalan itu untuk kita. Ibu Surgawi kita juga sedang membimbing kita di jalan Injil itu, mengatakan, "Kamu ialah segala-galanya dalam hidupku dan satu-satunya keprihatinanku," supaya bersama dengan anak-anaknya yang dikasihi hingga ke akhir. Janganlah kita lupa bahwa kita dibebaskan daripada rantai dosa dan kematian melalui kasih yang tidak berpenghujung daripada Bapa dan Ibu. Marilah melihat buku Ibrani, bab 9 ayat 27. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi, demikian pula Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya sekali lagi, tanpa menanggung dosa, untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan Dia. Di sini juga ada tertulis bahwa Dia menghapuskan dosa banyak orang di bumi. Kalau Dia tidak melakukannya, kita tidak dapat berada di sini hari ini. Kita mungkin hidup seperti orang di dunia yang hanya makan dan minum. Akhirnya, selepas 60, 70, atau bahkan 80 tahun, mereka akan meninggalkan bumi ini dan perlu berdiri di hadapan takhta Tuhan untuk dihakimi. Namun, Tuhan datang ke bumi buat kali kedua untuk menyelamatkan kita. Berita yang diberkati dan menakjubkan ini hanya diberikan kepada anak-anaknya. Marilah melihat buku Ibrani, bab 10 ayat 9. Dan kemudian katanya, "Sungguh, aku datang untuk melakukan kehendak-Mu." Yang pertama ia hapuskan, supaya menegakkan yang kedua. Dan karena kehendaknya inilah kita telah dikuduskan satu kali, untuk selama-lamanya, oleh persembahan tubuh Yesus Kristus. Kita tidak melakukan apa-apa yang layak menerima ini. Kita cuma percaya pada ajaran Tuhan, dan mengikuti jalan yang diberikan kepada kita. Dengan mengorbankan dirinya sendiri, sebagai korban penghapus dosa untuk menebus kita. Tuhan telah membenarkan kita peluang yang diberkati untuk disucikan. Marilah melihat ayat 11. Selanjutnya setiap imam melakukan tiap-tiap hari pelayanannya dan berulang-ulang mempersembahkan korban yang sama sekali tidak dapat menghapuskan dosa. Melalui hukum Musa pada zaman perjanjian lama, dosa tidak dapat dihapuskan. Marilah menyambung dengan ayat 12. Tetapi ia setelah mempersembahkan hanya satu korban saja karena dosa, ia duduk untuk selama-lamanya di sebelah kanan Tuhan.
Dan sekarang ia hanya menantikan saatnya, di mana musuh-musuhnya akan dijadikan tumpuan kakinya. Sebab oleh satu korban saja ia telah menyempurnakan untuk selama-lamanya mereka yang ia kuduskan. Dan tentang hal itu Roh Kudus juga memberi kesaksian kepada kita. Sebab setelah ia berfirman, inilah perjanjian yang akan kuadakan dengan mereka sesudah waktu itu. Ia berfirman pula, aku akan menaruh hukumku di dalam hati mereka dan menuliskannya dalam akal budi mereka. Dalam ayat mana mempunyai kandungan ini juga, di dalam buku Yeremia bab 31. Tuhan berkata ini ketika dia mendirikan perjanjian baru. Melalui kebenaran perjanjian baru, Tuhan membebaskan kita daripada hukum dosa dan kematian. Dia datang ke bumi buat kali kedua untuk menyelamatkan kita. Ini cara Tuhan Elohim membimbing kita ke jalan kebenaran perjanjian baru dan membebaskan kita daripada hukum dosa dan kematian. Semua manusia harus pergi kepada siapa? Mereka semua harus pergi kepada roh dan pengantin perempuan yang merupakan bapa dan ibu kita. Marilah melihat satu ayat lagi di dalam buku Wahyu bab 22 ayat 17. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, marilah. Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah. Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Sekarang kita mengetahui bahwa roh dan pengantin perempuan adalah mereka yang membebaskan kita daripada hukum dosa dan kematian. Mereka bahkan tidak teragak-agak untuk mati demi kita. Pada zaman perjanjian lama, orang Israel mempersembahkan korban setiap hari untuk masa yang lama. Banyak domba, kambing, dan lembu telah dikorbankan kerana dosa orang. Kita perlu menyadari siapa realiti korban-korban itu, dan siapa telah menebus dosa kita. Kemudian kita mesti mengenali suara mereka, dan berlari ke arah mereka. Oh, itu engkau, Bapa dan Ibu, untuk membebaskan aku daripada hukum dosa dan kematian. Engkau telah banyak menderita. Saudara-saudari, adakah ternakan yang suka dikorbankan? Sama ada ternakan atau manusia, tidak ada yang ingin mati. Walaupun begitu, ternakan diheret ke rumah penyembelihan setiap hari. Untuk siapa? Untuk pendosa. Untuk menebus pendosa, ternakan perlu dikorbankan sebagai korban penghapus dosa. Bapa dan Ibu menderita seksaan ini setiap hari. Untuk siapa? Untuk kita. Ini cara mereka mendirikan perjanjian baru. Melalui Alkitab, bukankah kita dapat merasakan betapa banyak penderitaan yang Bapa dan Ibu alami untuk membebaskan kita daripada dosa dan kematian? Sekarang, kita harus membuang iman ke anak-anakan kita dan memiliki iman yang matang, mendengar suara Bapa dan Ibu, serta datang kepada roh dan pengantin perempuan. Mari kita berkongsi kasih dengan satu sama lain dan saling menggalakkan, agar tidak ada yang akan dikuasai oleh syaitan dan menyerah kepada godaan. Apabila seseorang berpaling kepada jalan kebenaran, mari kita bersukacita bersama-sama. Dan mari kita berjalan beriringan di jalan Injil menuju ke kerajaan syurga. Bukankah itu kehendak Bapa dan Ibu untuk membebaskan kita daripada hukum dosa dan kematian? Sebagaimana aku telah mengasihimu, kasihilah satu sama lain. Kalian semua, betapa Tuhan telah mengasihi kita. Bukankah kita harus mengasihi ahli keluarga surgawi? Seperti itu juga, saya berharap bahwa semua ahli keluarga Sion kita akan dapat menerima keselamatan, berkongsi kasih persaudaraan, dan memasuki kerajaan surga yang abadi. Saya tamatkan khotbah hari ini. Terima kasih.